Sana nangya, phaikhe tan thangdi. Tini 9 tarik April 2020, Brihospatibar, Poschim Lokhisora Gaon Sabha biyaro kwlai tongnairokno chubanani bagwi tini oro kaisa songchajak kha. O jagao chini Poschim Lokhisora Gaon Sabhani bisingo onek chubachu khainani bagwi borok onek oro kuthumlaijak kha. Aboni bagwino sara biswaono joto rajyono lockdown rijak kha. O lockdown ni bisingo kam tangwi chanai, bobo kam tang chai maliya, bol phal chanai, bobo bol phal chai maliya, baniya khai chanai, bobo baniya khai chai maliya. Birat khai biyar biboto kwlai tongmani bagwi chwng oro kaisa chubanani hinwi akhonoi chubalai tongo. Abono ani koimung khai hayungni Tripura rajyoni joto hayungni borokrokno ang ani koimung khai tamo hinwi ba phaibaidi tabuk je kichu kuchu chugui tongnairok, chakri nokri khai tongnairok, mohai biyar biboto kwlai tongnairokno kisa chubabaidi hinwi ani koimung aswkno. Tini 100 ni upor, 110 jonarok wngmano rijakmani, jono 5 kg khaioi family. Hingke Dettol sapan kaisa rijak kha. Khe bumung khe? Ani bumung khe Narendra Debbarma. Hambai, chwng to saimano tabuk chini Bharat ha kotoro belai kirima singcha. Corona virus no twiwi chwngno chini Pradhan Mantri Narendra Modi bo lockdown khlai rikha, abo belai no kaham. Tobe chini jonosadharon bo motamuti rajya sarkar bo lockdown khaijak. Tabuk chwng chini elaka o kwbangma kam khai chanai rok borok ma chaya ma nungya wng tongwi kha. Samung khainai phano borok sep maya wng tongkha. Hingkhe tabuk chwng abono nugwi khairogwi chini o elakani Gaon Sabhani chini takhuk okra chini Narendra Debbarma bo khairokjagwi gorib rokno tini je mansak chubai tongo. Tini bini je mansak, chwng jonosadharon ni je naisak to rimaya phano bini je mansak bo borok o 5 kg, poribar o 5 kg tei saban thaisa khe ri tongo. Tini prai 100 ni above tongo. Hingke chwng tabuk obono naio, tabuk chini sorkar rok ba joto tongo, jodi phaiwi teibo ma chaya ma nungya wng tongnai rokno phaiwi chuba khe ba chwng hamjago ta. দিয়ে সাবন দিব, হ্যাঁ, ভালো করে।